hwt sylwebu fel petai Elliw Roberts o Llandrysant, Sir Fôn. Siwr wyt ti, Elliw fach? Dwi'n iawn, diolch, jyst bach yn oer. Mae yn ffres heddi, ydy mae yn ffres, ond mae'n neis bod nôl ma'n Llanelwedd. Yndi, dwi bod ar goll ers peidio comedi sioia, ond mae'n teimlo braf bod yn ôl wan ers mis neu ddau yn mynd i bob man. Achos 2 flynedd yn ôl o ti yma gyda fi'n gwmni ddiwetha. Pwy feddyliau yn dy fe? Y bydde yna 2 flynedd cyn bod ni nôl ma to? Ddim di meddwl bod bob dim di stopio dros nos, so mae'n braf bod yn ôl wan. A wedi cael cwbl o fisoedd prysur iawn yn ddiweddar yn Siowan ac yn dangos? Do, dwi wedi bod yn un peth ar ôl llall, a dwi wedi dechrau hefo moch, hefo cystadleuaeth efo Young Farmers, so mae gen fi heina i ddangos fory, so mae'n un peth ar ôl llall, ond braf bod yn ôl. Ffair a prysur i ti, Elliw fach? Yndi. Ond ti'n mwynhau? Ynddo, na'i'n cwyno. Na, ddim eisiau cwyno, na goes. A der i ni edrych ar y dosbarth bach yma nawr, beth yw'r dosbarth yma te'n union, Elliw? Beth sydd dan i fan hyn? Dosbarth o heffrod sydd wedi cael ei tad gwahanol i lym neu blws, so mae gynnon ni galwe a longhorn, so jyst rhywbeth sy allan i'r bocs mewn ffordd bach gwahanol. Felly'r bridiau cynhenid yna wedyn, a mae yna 2 heffer yma yn does? Oes. Y 2 wedi dod o'r Alban, dwi'n meddwl, sydd dan i'r 2 ddi. Ie, dwi'n siŵr, maen nhw'n rhywbeth smart amdano, maen nhw'n edrych wahanol efo clustia mawr, maen nhw'n gwybod sut i ddangos hynna, a mae gynnon nhw flew neis. Maen nhw'n wartheg smart a fynned i gweud celwydd fyna wrth y tia a'r bobl adre. Ola Nidloes mae'r un gyntaf ma'n dod, mae'n ddrwg da fi. Stephen O'Kane yn dangos ar ran Mike Rowlands wrth gwrs, ond y Galway Cross y fe? Ie, dwi'n siŵr, dwi'n gwybod beth di'r fam, ond tad galwe, so maen nhw wedi bod yn dipyn o sioia, di wneud yn dda yn y dosbarthiadau native mewn ffordd. Yr heffer wedyn yn y canol, Elliw, mae hon yn dod o Sussex, daw hon. Yndi, mae honna allan o fywch Belgian Blue a tad galwe, so mae honna bach fwy o siap iddi gymharu ar yr un o Stephen, ond 2 allan o'r un bryd. A heffer wedyn ar y pen, mae hon yn dod o Sir Fynwy, a yr hirgorn, dwi'n meddwl, sydd dan i fan hyn, yn dyfe fel tad. Ie, mae'n heffar daf am ei bryd, ond mae'n gynnu lot o hyd iddi, efo'n rhywbeth, sa'ch chi'n mynd gweld fel arfer, ond mae'n hyd go dda iddi cymharu ar 2 arall. Ac yn pwyso tipyn mwy na'r 2 ddi, mae'n 628 kilo. Yndi, ond ddim yn edrach fatha bod hi'n pwyso hynna, ond... Dwi ddim, mae'n pwyso'n arbennig o ddaw ar y teg, mae'n glamp o hyfer, mae'n tipyn o hyd na mwyn i'n does? Oes. Lwy ti'n gweld hon yn mynd Elliw, yr un yn y canol falle fe hwnna? Wel, ia, mae wedi bod yn y sioia, 2 sioe dwi wedi bod yn, a wedi cael yn uchel, so swn i'n feddwl, ond wedi dweud, mae'r un mae Stephen hefo, mae honna wedi bod yn uchel hefyd. Mae Mike Rowlands, wrth gwrs yw perchenog yr effer yna, mae wedi cael ffair eol lwyddiannus eddi'n barod o na, titha reit, maen nhw wedi tynnu hon o Sussex fewn. Jason a Sarah Wirham, Cheeky Pims dwi enw hon. Ie, mae yna rhywbeth amdani, mae'n edrach bach fwy, mae'n ella bod ddim y mwyaf, ond mae'n just neis, mae'n sweet. Mae'n gywir iawn yn dwi. A mae'n gyd yn cerad yn dda hefyd, yn cario pwysau, dyna sy'n bwysig. Pam da ni'n dod i adag yma a meddwl, o ia, mynd i cael ei ladd yn nhw'n diwad, so diolch watch am cerad. Ond efo heffro, da chi efo'r opsiwn o gadw nhw dydach. Yn union, dyna'r peth. Yn union, mwynhau'n bwynt da i wneud. Ac dyna ni felly, y Garden Goch wedi mynd i Jason a Sarah Wirham o Sussex. Cheeky Pims wedi mynd â hi. Ac wrtha i ar Cheeky Girl o Llandrysant. A dod i bethau fyna. Diolch i ti Elliw am y tro. Diolch.